Kornelka. Pokaż ładnie. Mniami, mniami. Tak? Korneluś, dobre? Dobre jest? Dobre. Dobry jest? No rób ładnie, puciu, puciu. Puciu, puciu. Ślicznie. Mniami, mniami, tak? Pokaż ładnie. Mniami, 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 mniami. Co? Mniami, mniami? Pokaż. No, pokaż ładnie. Dobry jest lód? Dobry lód? Moje Dobry myszki jest? takie głodne. Kornelka, dobry lód lodzik. Ekspres oglądasz? Mniami, mniami. No wytrzyj rączkę. Masz. Wytrzyj rączki. Daj, wytrzyj, no. Wytrzyj rączki. Chodź, rób puciu, puciu. Chodź, puciu, puciu, rób. Moje myszki takie głodne. Tak? Cici. Głodna byłaś? No rób puciu, puciu ładnie. Ślicznie. No ślicznie.